bon tardi. Bon bini serka nos awe dieseis di juli 2025 den nos programa Kampion, den nos programa Mi Deporte 94.7 i Tambe pa tur nos hendenan ku ta skucha nos un felis atardi. Feliciano bon tardi, Erika, Renny, tur nos hendenan i bo tin tambe esnan ku a kome kaba bon probecho, esnan ku ta kome bon apetit, kibrante salu, beterschap i tur nos Special Olympicsnan esnan ku hasi aña tambe awe nos. Ablief? Tin un hende ta bisa bo cu awe ta djesinku te ainda. Djesinku te ainda, danki. Mi ta biba un dia dilanti awo. Ke mester bo ke yega graf prome cu bo ora. No, ma pero ok. Danki oyente, danki, danki. Nos hendenan ta lanta, bo sa no. Uhu. Bo sa tin ora, tin ora, si, si. Uhu. Bo ta, bo ta, ya. Sí, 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 sí. Bo comprende? Ok. Dus awe djesinku, berdad, mi lo a rect, mi lo a rectifica toch pasobra mi tin algo cu fecha djawe aki. Dus, ya. Nos ta bini cu awe mi ke trece e, pasobra mi a priminti ayera cu mi lo bay wak e asunto di All Stars Game. Awor aki awe no tin wega den Major League Baseball, pero tin e All Stars Game. All Stars Game ta un we, ke men di un ekipo cu ta un temporada den mei mei di un temporada di baseball, vooral Den juli, mayoria bia mid of July nan ta bisa, despues nan ta hunga un wega di All Stars Game. E prome All Stars Game a tuma luga na 1933 na Chicago. Ke men di fe 1933 e tempo ei nos niun ta abo ta nasi Feliciano? 1933 ami ta no ni bo tata laki nan kon hopi bieu ke men di si si ami ami mi tata si ta nasi kawa ke men di esei ta algo ku mi ta trece dilanti semper paso tiene cu ta volge con aki djacerca bo sa nan ta bel comenta riba dje despues nan ta app mi etc ok esey ta hopi bon paso mi ta keda gusta e e e e e jingle di e programa di nochi Abo ta siña, ami ta siña, huntu nos ta kana bai dilanti. Pa komprendé, dilanti nos tin ku bai. Pa komprendé awor e oyente ta bèl bisa tremendo, danki, danki. Ke men di nos tur por faya den un momento, aso ta hende nos ta, ser humano ta faya semper. Oke, dus e promé All Stars Game tambe na Merka. Nan ta yama e All Stars Game aki Mid Summer Classic of tambe nan ta yam'é Mid Summer Night Classic. Ke men di esei ta algu ku na Merka nan ta yam'é, mi ta kere ora ku hendenan ta skibi tambe riba den den riba Facebook Of ku bo tin e tur e e websitenan di e programanan di sportnan ei mundialmente bo ta mira tur e tipo di nombernan aki. Dus National League ta entre ku awe kontra American League. Dus e Despues 19:33 nan ta hungando, awe nochi bo tin e di 95 wega di All Stars Game. Anto bo por bisa ku ora bo bai konta bo ta mira ku 19:45 no tabata tin wega i den e temporada di Covid tambe ta tin un aña mi no sa ka 2022 òf 2021 no tabata tin wega. Anto for di 2003, for di 2003 nan a bini ku e sistema ku e ganadó di All Stars Game òf ta National òf ta American League ta haña e derechi pa hunga e promé wega den World Series. Esei tambe ta un pida ku ta interesante pa nos sa, pasobra hopi biaha bo ta puntra na unda e World Series ta kuminsá. ken ta bai na kas, ken ta pafó, e ta bai pa esun manera ku American League gana e World Series, e team di American League ta sali na kas, asina e ta. Dus e ta haña e privilegio pa hunga esei. Esei mi ta haña un desishon hopi bon di e board pasobra bo ta haña ku un tin diskusi ken bai wak punto, bai wak kareda, bai mira ken klasifiká promé, ken haña wild card. No, eliminá tur e konai, bo gana All Star Game, bo tene e wega na kas. Hopi great, hopi great. Tambe nos tin ku bisa ku den te na e momento aki e standing ku bo wak e weganan ganá di e no no awe nos di 95 dus awor aki nos tin 94 di e weganan ganá. American League ta ariba ku 47 wega ganá, anto National League tin 45 wega ganá i bo ta haña tin dos empate. Eigenlijk den beisbòl no tin empate pero speshal pa ora ku tin e tempu na kuminsá e temporada, e voorbereiding, e preparashon pa bai hunga e e kampeonato mes, bo ta haña ku nan ta hunga riba empate pasobra ta un wega di training ta na nuebe inning. Awor Den e wega aki for di aña 19 despues di pico, mi no ta kòrda bon fo'i kabes awor aki, pero e t'ei, nan a yega un momento ku den di nuebe inning e wega tabata empatá shete shete, anto nan tur dos, tantu National League i American League a sobra un pitcher. Ke men di e lastu pichi ku ta tin, anto na e ora einan nan a tuma e desishon ku nan ta hunga te ku 11 inen. Despues di 11 inen ku e wega keda empatá, nos ta bisa e wega ta sali den un empate. Anto esei a pasa promé bia i awor aki tin dos bia ku el a pasa. Ke men di esei shonnan ta un tiki di e. E All Stars Game ta un wega masha dushi awe nochi ochor e ta hunga e ta hunga na Atlanta, Georgia. Ke men di buta bo televishon kla pasobra drechi popcorn style ora bo a den e tribunenan, ora bo a den e stadionnan ei na Merka. Dos kos ta manda, ta manda popcorn, ta manda pisa einan ku ne e e e e kos ku nan ta lora di suku asina ki asi e grandi muchanan ta loko ke koi anto ku natural serbes. Ke men di sea tur tipo di serbes tin ei den. Mi no no mi no manda ei nan bai bebe pero bo por dal unu anto bo ta haña e anto otro kos ei. Un serbes ta kosta bo dies dòler trankil. Anto e gai ta kana kuné den e tribuna, subi trapi, baha trapi, ice cold beer, ice cold beer. Hombre, la ki a gosa koe paso ta hisa pa hisa mas asina aki, bo mester tin bo dies dòler si prepará. Bo ta haña serbes den bo skochi. No, no, natural. Dies dòler, pero nan tin e bleki grandi asina ki tambe largo, nan tin diferente marka, un mesa na Merka e serbes merikano esei ta Bud, ma pero ya bebedónan di Bud bo mesa nan ta gosa pide ei, masha dushi me tin tur tipo. Anyhow esei tabata mer ku un tiki wanneer e wega aki, yun bia mi no a mira un Un de All Star Game nan aki pero deseo di bai wak e si mi tin. Dios duna mi forsa y salu, bida cu mi por core bai wak unu pudi ser otro aña cu Dios poder. Ya otro aña tin mundial tambe di futbol ke men di e ora ei mi tin cu wak con e cosnan ei ta draai cu baseball a sigui draai gewoon normal y banda di e futbol. Mi ta kere cu si pasobra Merca Tin sufisiente multimilionario, hopi hende ku ta sigui tur tur kos ku tin, ku tin 20 tak di deporte, ramo di deporte, tur 20 bo ta haña nan yen yen. Depende si kon nan ta pará pasobra mi a yega eksperensiá Miami Marlins ku ora ku ne ta den bòm. E stadion ta bashí bashí, bo por drenta kasi por nada. Yen hende ta para pafó bende nan kachi, bo mester barata, dies dòler, diesinku dòler, bo por drenta. Anto bo ta bai sinta den e club house, den e stul tras di tersera òf tras di primera kaminda ku bo ta mira e hendenan klarito klarito, zuiver zuiver. Te hasta bo ta papia ku nan si bo grita na algu ku nan ku ta de agrado nan ta reakshoná riba dje. Esei tabata dus awe e All Stars Game. Buta boso televishon shona manera mi a bisa bosnan basilá riba dje, wak kon e miñon pitchernan t'ei, e miñon catchernan, miñon filiadónan tin ora bo ta mira bunita wega atrapadanan paso ta un show e koita completo na Merca e All Stars Game aki. Nos a pasa un ratu pa Europa di mes tin Champions League e preparacionnan pa e voorrondenan di Champions League tambe ta tumando luga ta masha hopi wega mes tin Afrika tambe tin futbòl bisa aki bou na na Zuid Amerika aki tambe ta yen yen di futbòl e kona ku bo kuminsá wak nan bo no ta kaba ora largu bo tin ku sinta wak nan pero interesante si ta ku e e kop e kopa pa e damitanan ku ta e UEFA Women's Championship anto esei bo ta haña ku mañan e Kwart finalnan ta kuminsá kaminda ku e kwart finalnan bo ta haña Noorwegen kontra Italia, Noruega kontra Italia, despues bo ta haña dia diesshete bo ta haña Zweden Engeland. E wega ei ta bira un bon wega pasobra Zweden ta den topvorm, Engeland ta den un topvorm, ke men di ta dos ekipo ku ta den lift awor aki ta bai topa otro, a kuainan ta saka otro pa bai e e half final. Anto bo tin Spaña kontra Zwitserland i Fransia kontra Alemania. Dus Fransia tambe ta fuerte, hopi fuerte Fransia ta, el a gana tur su weganan. Anto einan bo ta mira ku Spaña tambe gana tur su weganan. Noorwegen gana tur su wega, Zweden gana tur su weganan, Francia gana tur su weganan, Alemania si a lost unu, el a perde unu, ke men di esei bo ta mira ku e ta un tiki mas swakjes. Dus eidena mi ta wak, mi ta mira ku esunnan ku por sigui grandi ta Norway, mi ta kere Noorwegen, e ta kere ku e por sigui, djainan bo tin Zweden, Engeland, e esei ta un duru, esei tur dos banda e por bai, bo tin Spain, Zwitserland, Spaña, Zwitserland, mi ta kere ku Spaña ta bai i Fransha, Alemania, esei tambe ta un duru, ma pero mi ta duna Fransha e Edge. Ok. Biniendo bek, nos a bin bek pa Boneiru. Ala mi mira ku tin algu mas ku nos por bisa di dje. Di futbòl. Ta hopi futbòl tin. Mi no ta bai kuminsá, sino mi no ta kaba. Un kos si mi lo kier a bai riba dje awe ta lo siguiente. Ayera. Mi ku Patrick tabata kombersá, anto Patrick tabata ya splika kiko ta pasando i kiko a pasa ku Vitesse, kaminda ku e ta splika ku el a buska, nan ta buska un ado pasobra ku nan team a ya loop leeg un tiki, un ado ku lekshon, un ado ku ku ta bai studia etcetera, dus ta mester a wak hende pa yena e burakunan pasobra bo ta haña tin hende ta bisa nan ta buska un ado pa gana un team ke pero ayera mi ta komprende ku e no a nan no a hasié ke men di. Nan tin hungadó, hungadó hinka na hiba nan kaya kuater, anto nan ta hala na un banda buska hungadó. Anto mi ta dun'é 100% di rason, pasobra si bo no tin hungadó n'e momentunan aki na Boneiru bo no por haña ta bèrdat, pasobra tur hungadó ta okupá i e punto kardinal ta ku e overschrijving, inschrijving, bijschrijving, tur e schrijvennan ei ta será. Bo tin ku maginá bo, bo tin un kurá, e ta habri, bo ta hinka bo pòpchiná den dje, ora ku e dia yega e ta sera tur lokual ku ta den kurá bo por usa den kaya seis i den kaya kuater. Despues e ta bin bira sali den ofisiele orgaan. Anto esei mi kier a splika algu di dje. Kushonnan tin e diskushon entre ku un hungadó di unda ku ne ta den mundu aki ku e por schrijf in den un seka un ekipo, e por bira miembro di un ekipo ondanks e ta na su lugá den un otro ekipo, ondanks. Pasobra si nos ta focus riba e yu Kòrsou ku ta bini akinan pa bin hunga, e ta bini paso e ta den kurá kaba. E no tin ku drenta kurá awor, pasobra kurá ta será ku porta ku porta ku kandal. Esei Luti ta bisa awor aki nada mas un por drenta, ta tur lokual ku ta ei den por sali so. Anto e ora ei bo ta haña ku awor nan ta usa e hungadónan i e kos ta ku ami ta bisa hopi bia e palabra bo mester ta ingeschreven na bevolking of bo mester ta den e proceso di e inschrijving. Anto e ora ku stempel, ku tur e maniobra ei bo por haña. Ta bisa e Boneiru no tin ora tin kos straño ta pasa ku bo ta bisa e e ta kon por ta posibel, pero bo tin ku biba kuné. Bo komo ne? Anto ku bo ta voor of bo ta tegen, ku bo ta na fabor o kontra di sierto kosnan, bo ta, bo, ya, un tin modo di hasi ku ne kos ta di pasa, ta pasa i ta pasa. Bo komo ne? Bo ta biba den un estado di derecho i esun ku tin e derechi pa hasi un kos, esei e ta hasiele. Abo tin ku wak kon abo ta hasi di abo. Anto esei Patrick nan a hasi ku kaminda ku wak ku mi ta eens of mi no ta eens ku e e asuntu ei ku mi ta eens of mi no ta eens un tin modo di hasi ta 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 biba mi tin ku biba kuné aha awor. Dus nan a skòru pa nan buska hende, nan tina hende, Flamingo mes un kos. Awer ku ta bin, mi ta bai bisa un lokual ku un hende a manda pa mi. Na unda mi tin ese, aki wak tele aki. Mi ta les'é pa boso ten, no esei no. Bo a perdié? Ku ta esaki. Anyhow, ta un asuntu ku tin un pa Real tin un hungadó parse ku e ta bai hunga Cup Shield. Awor Mi pregunta ta ku kon ta ku ne overschrijven pasobra ku rata será. Anto mi a bai buska laat mi lese futbalista Saminero den club Shield. E medio campo di bon tecnica, hopi trankilidad na bala y ku ta kubri hopi tereno Migreli Hirmones lo ta den Cup Sheet Club Shield ku Real Rincon. Ta trata aki di di futbalista miembro di e ekipo Saminero di Jong Colombia aktivo den futbòl di FFK na Kòrsou. Hironimus lo hunga pa Real Rincon ku ta e. representante di futbòl di FFB na Boneiru den torneo pa e ekiponan kampion di paisnan den region di Karibe. Di 26 di yüli te ku 3 di ougùstùs 2025 na Trinidad and Tabago. Sigur un tremendo refuerso pa e ekipo di Real Rincon. Ok, awo Feyera, ma e kos aki mi no a papia awe mi a keda di bin kuné. Ya, mi a puntra Patrick kon ta ku e parti aki, anto Patrick a bisa mi ku e no por. Awor mi a puntra bai mas aleu, mi a puntra presidente, e di tambe bisa mi e no por hunga den kampionato di Boneiru ke men di ku ta kaya kuater awor aki paso porta ta será. O no, Feliciano? Ku porta ta será, yo e ni por drenta to? Ok, kla ta. Awor, un kos si Feyera mas sospechá, tende bon, sospecho, ku na dado momento Club Shield ta algu di CFU i Concacaf ku ta apart di nos federashon, di nos kompetisi. Anto e ora ei bo ta haña ku tin posibilidat, ami mi ta bisa ku ta, ma por ta posibel ku un tim por reforsá. Awor mi a tende Carlos Puriey a bisa un biaha den e programa aki ku e wega ku Real Rincon a pèrdè dies pa nada, nan a protest'é pasobra nan a hunga e ekipo ku nan a pèrdè kuné a hunga ku tres hungadó iligal ku ta hungadónan di un nivel sumamente haltu pa e lokual ku nan ta hungando. Anto nan a gana e protesta kaminda ku nan ta gana e wega 3-0. Awor e ora ei esei ta laga drenta den mi mente, por ta ku pa CFU, pa e Copa Shield aki, nan por bisa bo, bo por bin ku refuerso, bo por bini. Anto e ora ei ku bo por bini ku un refuerso, esei bo por busk'é tur kaminda mi ta kere. Pero un kos un kaminda bo no por busk'é, por ehemplo na Aruba. Paso Britania ta den. Awor bo por buska un hungadó laga no bisa di Britania, esei ta bai. Of si no e mester ta ingeschreven, uitgeschreven fe Aruba. Anyhow, tur eseinan, e e regla di CFU, Concacaf ei, mi tin ku busk'é pa mi studi'é pa mi por bisa e kos presis presis manera ta. Nos tin oyente na liña? Oyente, bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi, tendendo e Bo ta den programa, aire. no? Tende, bon tardi. Tendendo e programa, e locual cu bo a bisa, e locual cu Carlos a splica e dia cu nan a gana e protest, paso e team cu nan a come dje a hunga cu tres of ta seis hungador profesional. Ok, ta ilegal Awo, dus. awo, wak, awo e guy cu nan a reforsa cu ne, no cu a defende me defende Real, pero e guy cu nan a reforsa cu ne ta amateur e ta. Si, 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 I, corecto. i, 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 i Club Shield, unda FFB. Si, E men e kogo na corecto. bai da FFB. Si. Awo tur e kono me tende ku na buska un do di Kòrsou, bo a bin hunga kaya kuatu, kaya seis ku tur e kono ei. Pero no tin un regla ku ora ku bo hunga den e ekipo ei, bo ta mará pa un añ pa bo hunga ku e ekipo ei ke men bo no bo hunga den otro ekipo tòg. Mi no sa kon e kono ei kambia paso timnan tur a wak nan interes ora ku tin reunion FFB ta lokual no trese dilanti nan ta nan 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 ta bai di akuerdo kuné. Anto pa yega e bisa koe un bia FFB mester bira un body apart fer e teamnan. Pasobra teamnan por keda disidi pa FFB ki desishon e hasi, ki regla e buta ke kon ai. Bo komprende? Anto mi kere e koe FFB tin leu mas e teamnan ei nan ta un federashon, nan ta un organisashon independiente, nan por buta ku nan a tuma desishon kon nan ta hiba kampionato i reglanan di futbòl. Paso timnan tur a wak nan interes. No djawoki, semper na Boneiru nos futbòl no ta progresá paso kada dirigente ku ta den FFB, ku ta miembro di FFB a wak nan tim ora ku mester tuma desishonnan. Bo komprende? No, Esaki nan korekto. keda dilanti, anto e kok bai puntra awey. Mi tin gana di sa kon e koi ta ku un un hungadó hunga den un tim di den den kampionato di FFB kaya kuater òf kaya seis ku ne no ta mará pa hunga un aña ku e tim ei. Ku ne por bai otro lugá i tin hunga pa e tim ei tòg. Mi no sa kon e koi a kambia pasobra asina e ta ta si. Bon, danki, mi ta skucha. Bon, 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 Fenchi. Bon, bon remarke. Bo sa ta grei ku no por diskutí e kon aki, por ta e kon aki na, nan ta yega na orea di esnan ku tin ku tuma desishon, ekiponan, paso, ya, kombersando, yama ku Patrick no a bini pa nos sigui amplia over di esei, pero bo ta haña ku pa bo bin, si, paso mi kier a kontest'é riba un pida. Tin oyente na liña oyente bo ta den aire bon tardi. Alo bon tardi Rey bon tardi Bon tardi oyentenan ku ta skucha Maiki ta bon Frenchi ami ke bisa Frenchi solo un ko ta presidente ta Luti Valentin ta disidi. Si. Ba kon manera tur un gato ka bibi Kòrsou nan nòmber mester ta pone paden promé ke kampionato a kaba. Sí. Awoki awoki no por bin mas nòmber riba lista di Boneiru. Ma. Na Boneiru. Ta pa pa Real Real a bai afó ta pa Real so por bin nòmber di djafó mi sa ku ora nan yega ya ku nan te nan te usa nan te nan te tum'é. Sí. Pa komo p'esei mi ke bisa Frenchi, ta Luti ta disidí na Boneiru un ta Frenchi. Bon, te welo. Sí, sí, bo, bo tin, bo tin rason. Ta bèrdat ku Luti tin e mandato pa disidí, pero ku ora bon ta klupnan ta but'é, no? Eigenlijk ta klupnan ta disidí, pa ami ta klupnan ta disidí. Anto, Clubnan a disidí asina, anto un tin modo di hasi. Bo mes sa tin tin ekipo ku a e mayoria a bisa ok nos ta trese hende di Kòrsou anto den e e regla mi ta kòrda ka 46 ota 47 mi ta kòrda fo'i kabes ora aki bo ta haña ku nan ta bisa ku un a do por hunga na Boneiru e mester ta ingeschreven na Boneiru òf E mester ta den proceso di ingeschreven, dus su papelitonan mester ta na IND caminda cu nan ta haci onderzoek. Awor, ki ta pasa, Maggie, Fenchi, tur oyente, tende? Bo ta skibi e hende, bo ta hacié bo miembro. Ta p'esei mi a bisa na cuminsamentu, ongeacht na unda e ta biba, Pasobra nan a saca afó cu tur e hungadónan di Peru independiente, independiente, con bo por sa cu nan ta nan ta hunga den un team y nan ta ingeschreven na un team den un team na na Colombia, na Nicaragua, na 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 Peru, bo no sa. Awor e hende di Kòrsou si nos sa. Boso komprendé? Anto e ora nos a baha riba nan, pero tur e e kos ta habrí ora e e aki nan a bisa Fenchi ku ora ku e kura, manera Maggie tambe a bis'é, ta habrí, bo ta skrijf nan in, anto ora ku bo mester nan, bo ta saka nan buta riba vèlt. Anto t'esei ta e e e kos ku awor oyente, warda un ratu, e. Bo ta haña e e parti di IND, mi no sa ku ta tres òf ta kuater luna òf ta seis luna esei mi no sa, e stèmpel ei ta dura en e ta sali via Kòrsou. Sin skrijf uit na Kòrsou na bevolking, yega e ta skrijf in na Boneiru. Awor esei mi ta haña straño. Dikon? Pasobra na momento ku bo bai skrijf in na un pais nan ta puntra bo bo dokument di uitschrijving. Awor. Ku e tin e stempel di IND, anto e no ta ingeschreven na na bevolking, einan pa ami ta un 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 bruashon. Pero ya anti modo di hasi esei por ta esunnan mas versá por aklar'é. Anto bo ta haña e ora ei ku e hendenan aki, e hungadónan aki tabata ingeschreven ora e porta abi, mi ta hañ'é trouwens sabí di esunnan ka hasié, mi ta hañ'é masha masha bon pensá, nan a skibi nan, awor aki nan mester nan, nan te saka nan. Kla, e koe ta masha fásil. Oyente, bo ta den aire? Rey, saludo, kon bai ku Reni? Bon. Ey, Reni, ki tin? Bo a wanta mi na liña, pone wanta pa papia hopi ko. Caba. Ta berdad ora cu e cura ta cera segun e fin di maart e cura ta cera. Anto. Promé ku e kurá sera, bo manda tur bo nòmber, un di China, whatever ku bo manda den, promé ku mart, anto bo buta nan riba spelerlijst. Ora na momento ku nan sali di ofisiel orgaan, ku nan ta miembro dje ekipo, nan ta riba spelerlijst. E kos ta asina aki. Ta e ekipo, ta e direktor tékniko ta disidí ki ora e ta usa su hungadó. E ta disidí ki ora e ta usa su hungadó. Un por ehèmpel, ami por ta biba na Boneiru mes. Ma keda sin hunga henter e kampionato mes, mi nòmber ta den Arriba Peru. Un por ehèmpel, si Flamingo lo a disidí ku nan ta skibi mi nòmber na mart, mi ta bira miembro di mart, pero nan ta bisa mi, Renny, mi tin mester bo den kaya seis ku kaya kuater. Awor, bo ta bin bisa mi ku si mi mester a hunga den kampionato promé pa mi por ta den kaya seis òf kaya kuater? No, mi ta miembro di e ekipo, anto mi nòmber ta riba spelerlijst na e momentu oportuno ku nan mester a but'é, nan a but'é. Awor, ku nan a usa mi durante e kampionato òf nan no a usa mi, ta otro, ta asuntu di e tim. Bo a comprende? Mi ta bai duna bo un voorbeeld. Den Copa Mundial ka cabe hunga wori, no? Chelsea tabata tin hungador cu a yega den e parti di e e parti final. Nan a firma e hungador ki dia dos di juli. E ta mi ta papiando Joao Joao Pedro. El a hungador wega el a hunga e e e semifinal. Anto el a hunga, e no, el a hunga un mitida wega den kwart final, el a hunga semifinal i el a hunga final. E no a hunga den e rond eliminatorio. El a firma dia dos di juli. E torneo a kuminsá dia dieskuater di juni. Kermen, Chelsea sabiendo ku nan ta bai haña e hungadó ei, kermen el a manda nan manda nomber di e hungadó sin a firma e hungadó ainda. Nan mand'ele den e kompetensia for di trempan i na momento ku nan a firm'é nan por hasi uso di dje. P'esei a longa e último tres weganan nan a us'é. Anto ta menkó ku awor aki tambe. Aña pasá tambe e asuntu di Rondo, Real Rincon a firma Rondo na mart. Nan a firm'é na mart, el a bira nan miembro, el a bai riba spelerlijst. Si mi no ta erá e asuntu di Rondo ei, a bai ku ora ku el a yega ke no por a keda kla ku su firma de IND o ta ingeschreven un manera, nan a bai riba e parti ku e ta hungador ku ta studia afó. Bo a comprende? Pa nan por a us'el den e parti di play-off. Pasobra e segundo no hunga den e kampeonato mes. Ke men di nos ta bezig ta diskutiendo riba puntonan kla. Loke mester sosodé, Juventus, Independiente, Flamingo, Vitesse, cualke team por a busca, tur team tur e miho hungador di mundo mes den den nan team, ba bini den playoff aki nan, Real ta suta bo cu tur e hungadornan cu a bini, Real ta suta tur cu tur e hungadornan cu nan a bini. Bo a comprende? Si, cien por ciento. Mi ta, mi ta comprende tur cos. Paso si nan, si nan manda busca e hungadornan pa bini, nan a busca nan cu meta, toch? Nan a busca nan un meta pa reforsa nan ekipo. Pa nan bai final. Tambe cu Real Rincon ta reforsa su ekipo awor aki ta bai Copa Club shi to. Tambe di e teamnan ke reforsa nan mes pa nan bai hunga pa nan bai hunga nan playoff pa bira campeon di Bonaire ya tambe ta e chance pa bai Copa Club shi. Nan reforsa nan mes anto nan bin duro bin gana Real. Korekto, korekto. Mane, mane bo ta bisa, paso mi a papia ku presidente mesora, paso e kon aki ora mi mira nan, mi ta kore papia, dus lokual ku presidente brief mi dor i lokual mi lesa mi ta buta nan den otro, anto e ta bisa mi ku kaya kuater òf na Boneiru e un adoy no por pa real e no por hunga nunka di su bida, tur ku rata será. Anto pa Cup Shield e ta bisa ku esei ekiponan mes ta deal ku Cup Shield. Anto einan manera bo ta bisa den un hungadó tabata di mi kier sa di Fluminense no. Anto el a bai Chelsea. No pero e ta di Fluminense el a bai el a hunga den Premier League kaba pa un di otro teamnan nan a kaba na di si mi ta erá na di seis lugar riba e tabla den Premier League. Anto el a bin el a bai Chelsea awor. Anto e locual e locual cu e parti di bo tin cu wak club sheet bo tin bay wak kico ta e reglanan cu nan ta pidi nan ta. ku ta konta pa e club sheet ei. Bo comprende? Pasobra ta bo ta bai anda bo nomber di bo hungadornan, ya, ta ta bo tin bai wak kiko e regla ta bisa te ku ken bo ta bai. Awor, awor bo por yena bo ekipo ku yen hungadó. Un por ehempel, ami ta bisa bo, pakiko bo ta bai yena bo ekipo ku hopi hungadó manda buska bòshi hungadó, e por ta di Boneiru, di China, di Kòrsou, di whatever, pa bo bai hunga kuné? Mas bien bo tin ku wak e piesanan ku bo mester. Anto manera den kaso di Real, ku ta buska un hungadó, e por ta di Jong Colombia, nan ta mira ku nan tin mester di e piesa ei pa nan kabi forma ekipo pa kompetí na e gol. Pero awor mi ta bin kada hende ku bin, no, ah no, e hungadó aki ta bon hungadó, mi kere den mi tim. Bo tin ku wak e ta pas den e plantel ku bo tin e momento ei. Bo wak pasobra pa tabata bisa ku mi ta buska un hungadó delantero, pero mi ta delantero mi tin mester pa mi gana Real. Un bon keeper mi mester pa mi gana Real. Pasobra mi delantero ta bon kaba, òf mi tin mester un defensa sólido. Pa mi por gana Real. Mi no tin e, anto mi ta bai buska e pies ei. Bo manera? Sa. Pero, pero awor aki, un medio campo poderoso, campeon, Real mester dje, mi ta kere pa Cup Shield. Anto, bo ta haña manera Fenchi ta bisa, y mi tambe ta kere manera mi a mira diferente bia den mundu, tin cos ta depende Kua organisashon bo tin? Manera FFB ta pa Boneiru, anto CFU ta pa pa mas pa mas pais, pa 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 mas isla, mas pais, e ta grandi. Anto e ora e ora bo por haña ku bo por haña ku podisé su reglanan e ta bisa no, mi bo bo por reforsá la no bisa un voorbeeld ku tres hende, un mi a duna un ehèmpel no, anto la pa no pa bo bini kuné eseinan bo ta hasié, pasobra mi a komprondé ku e gai hulandes tambe ku ta ku tabata hunga den Real tambe ta bai abou bai bai Trinidad and Tobago ke men di ku nan ta reforsá ke men di ora ei mi ta hañ'é algu bon Tog, anto e ora ei pa nan bin bek den e kampionato, gai ta bai dje Kòrsou nèchi nèchi. Pero, verder, Renny, nos tin ku, nos tin ku traha un kòrda bon programa promé ku Kaya Kuater kuminsá. E ta kuminsá dia diestres di ougùstus, dus nos tin ku Wak un dia promé, dos dia promé òf e dia, e dia ei mes mi ta haña fèrfelu paso e ekiponan tin prepará. Dus un dia promé nos a kuminsá invitá nan kua kuaternan boso tende, nos a wara boso den programa, e fecha nos lo duna bosnan pa mi ku Renny traha un programa. Bon. Ok, bon, te ki rato. Paso, e, bo sa, Feliciano cuminsa canta safe, anto ni na, ni na bate ni hit no sun dal ainda. Ok, ok, shownan, um, mi ta spera cu e programa a hala atencion y el a siña nos y nos ta bira un tiki mas zelfstandig, manera cu, um, mi ta bisa tur ora, nos ta ey pa siña otro, Nos ta ei anto huntu nos ta bai dilanti te mañan ku Dios su poder. 12 or di 45, 45 minuut shonnan. Mira aki, e barika ta gruña, gru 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 gru. Kiko esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku nos tin ku bai kome. Anto pa komementu, esei úniko kaminda ku tin pa bai mèrdia aki ta Omiras. Omiras awe nan tin lokual ku nan tin prepará pa bo ta e plato di rabu di baka stobá, wam laki nèk. Chicken a la parrilla. Mira aki, kos masha dushi me. Hesu a ta un dushi ki snei bonchi shonan. Mira aki, snei bonchi ku su funchi ku su aros, su rabu den dje. Ku tira york aden mi ke, pero ku tin york aden mi no ke ore. Pero no ta nada, nos ta tuma e ore, nos ta tuma e plato di rabu di baka. Bo komprende? Dus tur esakinan. Bo por haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá o machiká, batata fresku halá. o machiká ku e kos bèrdè ya den e kos ku ta duna e spirnan forsa. Muchanan real kome hopi spinasi pa boso bai Cup Shield ku forsa. Bo a mira, dal e kos ei pa no bai. Tur esakinan bo por haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku manera mi a bisa i bo ta haña nan, bo ta haña tambe e salada bèrdè i tambe bo ta haña e bèrdura herebé. I nan tin tambe galiña, pork chop, lomito, tur eseinan hasá. Un kos tambe ku bo por haña ku nan ta na number di telefon, bo por logra haña nan na number di telefon shete ochenta, 28 80. Bon, esei bo por haña nan. Anto tambe nan tin pa bo ku nan por deliver bo kuminda. E delivery e ta bai via e transport, bo por bestel via e transport EAA Transport. Nan number di telefon ta plus sinku nuebe nuebe, shete nuebe seis, binti ocho binti seis. Nan ta trese bo kuminda kaminda ku bo ke. Anto kòrda si, bo tin ku paga e gastu di delivery. Kòrda bon, no lubida esei. Mi no sa kiko nan ta kobra esei tambe ku nan por bisa nos lo ta hopi bon. Shownan, bo tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuatu ora di dia for di shetor den oranan lat di anochi, djadumingu pa djadumingu pa djadumingu, djaluna pa djadumingu, tur momentu nan t'ei. Nan servisio ta, nan ta chupa berput i tambe bu laba bakinan grandi di shushinan tambe, bakinan ku ta hole stinki ku ta bisa sakami wayami ruman. Tambe nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, nan ta duna bo tambe backhoe, bulldozer. Yama nan, yama nan na number di telefon shete ocho seis, 25 55 of shete ocho sinku, 37 sero tres of shete shen, seis kuater, shete nuebe. E e tene ki telefon, telefon su skerm a kibra, su pantaya a a scheur, bo iPad tende ki a daña, charger, tur kos un ta problema shonnan, bo ta djis pasa na iFix Technology, einan nan bo ta haña nan i nan ta situá den Hanchi Ambuana, nan ta ofresé bo tur marka di telefon, iPad nan ta drecha nan, tur tipo di telefon tambe nan ta drecha. Bo por yama nan, James, Sophie y Diego na telefon shete ocho seis, kuater bia tres, shete ocho seis, tres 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 tres. Oh, bo tur na tres awe ruman. Ay, e e, bo tin Un hende ku ta kore drecha tu vèlt, e ta hasi tur kos pa bo, e ta bari e vèlt. Topo Gigio, bo ta ei, Mister Sweeper! Ai, e ta ofresé bo mashin di bari kaya, e ta limpia sofá, tapijt, stul, e ta laba kliko, e ta laba e bentana, glas, onderhoud. Bo mester sa e klikonan ku ta hole bieu ei. Mira ki mucha, siempre ta hasi nan hole dushi dushi, sweetheart, sweetheart. Nan ta nan ta hasi onderhoud tambe ku e veld ku yerba of artifisial nan ta limpi'é. Ofesina na tambe den ofesina kap plug pa limpia tantu di kaminda mashin pa limpia kolkenzuiger aki neta tur komeni nan ki tin limpia outo nan ta importa tambe produktonan nan ta situa Na Pos di Amor 22. Yama nan! Yama nan na number telefon shete sen shete shen sero nuebe 53. Mira kisho nan ene nan aki no kampion nan ta. Ata mi ta bisa bo. Ata otro kos aki. Nos tin pa bosnan. Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé bo webu. Webunan di wing ta masha masha dushi mes. Tambe nan tin e tres galiñanan pa solamente dies dòler, shownan. Mira aki, e galiñanan ei. Kumpra bo ta kumpra nan, bo ta sake hala hasa manera awe nochi ora bo ta mira bo All Stars game, mira aki, hasa bo ta hasa bo hala y galiñanan sinta ches masha dushi mes. Yama Win, yama Win na numero telefon tres biaha shete dies 50 12, tres biaha shete 50 12. E e tende ki nos tin problema hasi potret grandi hasi potret chikitu bo tin problema ku bo pintura di kas ke men di bo tekening di kas mira ki bo ta hasié grandi se kende na kina hasié grandi grandi ku bo no tin mester di bai bisti bril pa wak bo ta mir'é mesora bo ta mira tur midí tur kos bon mi tur lokual ku nan ku bo tin di haber ku papelito A4, A2, A3, tende ki Rocargo Services e ta yuda bo, sorry, Obersi Bonaire situa na Kaya Grandi, telefon shete diesshete, 87 41, yama nan. E e container a pega, container a pega na unda? Unda cu ta den mundo aki? Bo ta haña Rocargo Services Boneiru situa riba Kaya Industria 12 cu nan numero telefon shete diesshete, seis sinku sero dos. Bo ta yama nan, bo ta traha afspraak, nan ta trece bo carganan, tur bo carga pisanan di afo direct den na Boneiru shonan. Nan ta keda na Kaya Industria manera nos a bisa. Yama nan shete djeshete 6 5 0 2. E e, tende ki, bo ke mira shelu bira kla. Ha, bo ta warda nochi pa bo mira shelu bira kla. Vuurwerk, vuurwerk ta bai haltu. Esei bo tin ku pasa seka Rey Fireworks. Bo por logr'é na número telefòn shete ocho sinku nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku sero tres setenta. Einan bo por traha bo palabrá kuné. Anto e vuurwerk show bo ta tir'é laga no bisa awe bo mester pidié shete siman promé ke dia djawe. Bo tin ku pidi shete siman promé ke dia ku bo ta tir'é pa regla tur pèrmitnan. Despues dies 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 pèrmitnan bo tin ku hasiele, anto pa tur kos kana nèchi nèchi, ligal ligal. Esei ta úniko kaminda ku bo ta haña na Boneiru, ta seka Rey Fireworks. Shownan te aki, te mañan ku Dios su poder. Peter.